Man ahabba ayyubsata lahu fi rizqihi, siapa yang mau lapang rezekinya, wa yunsa'alahu fi asarihi, dipanjangkan umurnya, falyasil rahimahu, maka hendaklah dia menyambung tali silaturahim. Yang ke-12. Ini sampai berapa nih Ustaz? Sampai habis. Yang ke-12, usahakan selepas sembahyang ada membacakan ayat agak satu ayat atau hadis Nabi agak satu hadis. Bacakan kitab Riyadhus Shalihin, baik. Sebelum Riyadhus Shalihin Arba'in, baik. Khatam Arba'in Riyadhus Shalihin, baik. Habis Riyadhus Shalihin Bulughul Maram, baik. Atau bacakan Jawahirul Bukhari, bagus. Atau dibacakan Fadail A'mal Maulana Zakaria Kandahlawi, baik, tak salah. Ini supaya apa? Supaya ada majlis. Yang dia ada urusan nak cepat balik, apa boleh buat, tak ikut. Yang ada di masjid itu saja. Ini baik. Termasuklah subuh ini lepas salat kita adakan. Ini keutamaan yang ke-12. Apa dia? Majtama'a qaumun, sekelompok orang berkumpul fi baitin min buyutillah, di rumah Allah. Yatsluna kitab Allah, membaca ayat-ayat Allah. Wa yatadarasunahu fima bainahum, mengkaji isinya. Maka kalau lepas sembahyang duduk, bacakan ayat. Kami tak ada kitab hadis, bacakan tafsir surah Yasin. Saya di Masjid Syakirin di Riau menghatamkan surah Yasin. Khatam surah Yasin, pindah ke juzuk amma yatasa'alun. Habis amma yatasa'alun, teruskan sampai ke An-Nas. Tak usah panjang-panjang. 1 ayat, 2 ayat, 3 ayat, 5 menit, 10 menit. Kultum, kuliah 7 menit. Lalu kemudian keutamaannya, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, berkumpul di rumah Allah. Yatsluna kitab Allah, membaca ayat-ayat Allah, sama. Hadis Rasulullah sama. Fiqh sama. Tasawuf sama. Wa yatadarasunahu fima bainahum, mengkaji isinya. Maka dibalas Allah 4. Nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan ke dalam hati. Wasyiyat bihimur rahmah, mereka diliputi rahmat Allah. Haffat bihimul malaikah, mereka dikelilingi malaikat. Wa dzakarahumullahu fiman indah, dibanggakan Allah kepada para malaikat. Kita subuh ini dapat 4 insyaallah. Nazalat alaihimus sakinah, wasyiyat bihimur rahmah, haffat bihimul malaikah, wa dzakarahumullahu fiman indah. Yang ke-13, man ahabba ayyubsata lahu fi rizqihi, siapa yang mau lapang rezekinya, wa yunsa'alahu fi asarihi, dipanjangkan umurnya, falyasil rahimahu, maka hendaklah dia menyambung tali silaturahim. Sekarang orang sambung silaturahim di hotel. Acara program silaturahim di hotel sampai tak sembahyang. Apa ini? Menyambung silaturahim dengan manusia, tapi dengan Allah putus. Kita dua-duanya dapat. Silaturahim itu dengan manusia, silah dengan Allah disambung dulu dalam salat. Selepas salat barulah silaturahim kepada manusia. Makanya sahabat Nabi dulu bila dia sembahyang, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah, tengok ke kanan, biasa dulu di ujung ada dia, kenapa dia tak datang? Balik sembahyang tengok, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Oh, rupanya dia sakit. Oh, rupanya dia meninggal. Oh, rupanya dia sedang keluar. Oh, rupanya dia sedang musafir. Zaman dulu kalau ada orang tak sembahyang ke masjid, sakit atau mati. Zaman sekarang tak ke masjid, rupa rezeki dah banyak. Manakala susah ke masjid, agak lapang sikit, ke masjid Jumat saja. Makin lapang Idul Fitri, Idul Adha. Na'udzubillah. Nah, maka kita tidak macam itu. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, tahajud, witir, i'tikaf, bulan Ramadan, 10 malam terakhir, ashrul awakhir min Ramadan. Maka ini adalah keutamaan-keutamaan yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya yang ke-13.
Ke-14. Yang ke-14, sab'atun yuzilluhumullah. Ada 7 golongan yang mendapatkan naungan Allah. Yauma la zilla illa zilluh. Hari itu tak ada tempat bernaung. Hari itu tak ada atap. Hari itu tak ada pokok kayu. Wa takunul jibalu kal'ihnil manfush. Gunung-gunung macam bulu kambing yang dihembus angin. Ambil bulu kambing, letakkan ke tapak tangan, hembus kuat, mau push, hilang. Begitulah kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi ada yang dapat naungan. Yang dapat naungan itu adalah qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Orang yang hatinya tergantung di masjid. Badannya di office, badannya di pasar, tapi hatinya tergantung di masjid. Mudah-mudahan ini semua yang hadir ini orang yang hatinya tergantung di masjid. Nanti di padang mahsyar ada orang yang tenggelam karena peluh panas sampai ke lutut, sampai ke pinggang, sampai ke leher. Tapi jamaah masjid wasatiyah, dia mendapatkan naungan di bawah arsy. Tak ada panas sama sekali. Syaratnya adalah qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Orang yang hatinya tergantung di masjid. Yang terakhir kali, yang ke-15. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir wa aqamas salah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah. Kalau kamu mau melihat ada 5 perkara dalam hati manusia, tengoklah dia yang memakmurkan, mengimarahkan masjid. Kalau ada orang yang mengimarahkan masjid, maka dalam hatinya ada 5. Amana billah wal yaumil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah. Dia beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhir, dia menegakkan salat, dia membayarkan zakat, dan dia hanya takut kepada Allah. Dia tak takut kepada apapun, dia tak takut susah, dia tak takut mati, yang dia takut hanya kepada Allah. Tengoklah itu, yang ke-5 ini ada hanya dalam hati orang yang mengimarahkan masjid. Imarah artinya ramai, meramaikan masjid. Meramaikan masjid dengan sholat berjamaah, meramaikan masjid dengan majlis ilmu, meramaikan masjid dengan tazkirah, meramaikan masjid dengan program-program untuk belia. Jadi budak-budak belia dibuatkan ada program sukan. Mana boleh ada sukan di masjid? Dalam masjid ibadah. Tapi manakala keluar masjid ada program apa ke namanya, pencak silat ke namanya, bola sepak ke namanya, macam-macam program sukan untuk muda belia. Pilih hari Ahad lepas sembahyang subuh, supaya apa? Supaya budak anak pemuda-pemuda ke masjid, sebab dibiasakan ke masjid ini dari muda lagi. Masya Allah, tabarakallah, saya tengok ini banyak pemuda-pemuda belia-belia kita ke masjid. Jadi kalau di masjid banyak belia, insya Allah masjid wasatiyah Batu Sapi sampai hari kiamat tetap ramai insya Allah. Jangan bangga dengan masjid yang besar, sebab di Andalusia, Spanyol itu masjid besar, tapi hari ini tak ada orang ke masjid. Sebab apa? Sebab Islam runtuh, hilang. Tapi yang dulu tidak masjid pun boleh berubah menjadi masjid. Jadi di Europe hari ini banyak yang sebenarnya bukan masjid, tapi dibeli oleh orang Islam menjadi masjid sebab berjamaah. Itulah dia 15 keutamaan mengimarahkan masjid. Kalau boleh diingat-ingat, kalau tak boleh diingat, insya Allah boleh ditonton ulang. Nanti bila nampak video Ustadz Somad duduk, ini di mana nampaknya? Ini di masjid wasatiyah. Wasatiyah ini pertengahan. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Kami jadikan kamu umat yang pertengahan. Kenapa kita disebut dengan wasatiyah? Wasatiyah. Yang sebelah kiri terlampau ke kiri, terlampau ke kanan. Yang terlampau ke kiri mengatakan Nabi Isa itu anak zina.
Dia tuduh Maryam berzina dengan tukang kayu. Yang terlampau kanan, dia katakan Nabi Isa anak Tuhan. Terlampau ke kanan, mengatakan Nabi Isa anak Tuhan. Terlampau ke kiri, mengatakan Nabi Isa anak zina. Umat Islam wasatiyah. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Tengah. Dia bukan anak Tuhan, dia bukan anak zina. Dia adalah Rasul utusan Allah. Mal Masihu ibnu Maryam illa rasul. Nabi Isa adalah Rasul. Itu makna wasatiyah. Jadi nanti bila ditanya, awak sembahyang di mana? Saya sembahyang di masjid wasatiyah. Apa arti wasatiyah itu? Wasatiyah itu artinya, ya wasatiyah lah. Nah, wasatiyah ini dia pertengahan. Dia tak melampau ke kiri, tak melampau ke kanan. Masalah makan, yang wasatiyah, yang melampau ke kiri, semua dimakan. Tak ada tengok halal haram, makan saja semua. Semua yang berkaki 4 halal, kecuali kerusi, sebab keras. Semua dimakan. Ini melampau sebelah kiri. Yang sebelah kanan dia tak nak makan daging sama sekali. Daging haram, tak boleh makan daging. Ini melampau ke kanan, tak nak makan daging. Melampau ke kiri, semua dimakan. Tapi dalam Islam wasatiyah. Apa dia? Kulu, makanlah. Min thayyibat, yang baik-baik. Ada yang tak baik yang tak boleh dimakan. Hurrimat alaikumul maitatu, tak boleh makan bangkai. Waddamu, tak boleh makan darah. Walahmul khinzir, tak boleh makan khinzir. Wa yuharrimu alaikumul khaba'is, tak boleh makan yang menjijikkan. Ini namanya wasatiyah dalam masalah makanan. Wasatiyah dalam masalah nikah. Ada yang melampau ke kiri, semua perempuan halal. Yang wasatiyah, yang melampau ke kanan, tak nak nikah sama sekali. Zaman Nabi pun ada macam ni. Dia tak nak nikah. Bila ditanya, kamu tak nikah? Kata dia, bila saya nikah, saya punya istri. Bila saya punya istri, saya punya anak. Melalaikan daripada Allah. Mendengar tu Nabi marah. Kata Nabi, ana akhsyakum wa atqakum. Aku orang yang paling takut pada Allah. Wa atazawwajun nisa, tapi saya juga menikah. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Siapa yang tidak ikut sunnahku, maka bukan umatku. Wasatiyah dalam masalah nikah, dia menikah. Sebab dengan menikahlah dia punya istri solihah, tu'inu ala imanihi, menolong imannya. Dengan menikah, maka dia punya anak, anaknya akan menjadi waladun solihun. Wasatiyah dalam masalah nikah, wasatiyah dalam masalah makan, wasatiyah dalam masalah berpakaian, wasatiyah dalam masalah memandang Nabi Isa alaihissalam. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Itulah dia wasatiyah. Mudah-mudahan kita senantiasa bermanhaj wasatiyah dalam hidup dan mengimarahkan masjid. Di akhir majlis, mari kita sama berdoa kepada Allah untuk yang baik-baik. Mudah-mudahan negeri kita baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, diberikan kebaikan dunia akhirat. Al-Fatihah.